Acha, viewers khan, koa nishina aji la video tu tai la hat pa clarification hunibole karne apni khan ke vlog moi cover kuri ase. Kile koile, bishi manu moi la Hornbill TV, Hornbill TV na, sorry, Hornbill Festival te bishi manu apni khan koi thake, "Bra Tinglem tu kot jaise, itu bar kot jaise, kot jaise," koi ase. Aji tai la mukh pa hunibo, ki karne aha nai, reason ki ase, apni khan bi janibole mon thakibo, ki karne janibo? Moi ahibole bishi mon thakise and Hornbill Festival. Tate toh, like, participate nokurina thakise ki ENPO khan na. So this year first time participate kurise. So I do wish, like, tate moi pongchibo. Hoile bi this time last decision tu enia hoise ki moi la didi, moi la elder sister, apni khan ke bi video ke bi moi la vlogs ke bi koi thakise ki ma baba nishina enia thaka manu toh shadi hoi jabole ase, ghor pa jai jabole ase na. So ki logot te bacha time pra moikhan alag alag jaga te moi bi enia dangor hoi jaise. So tai jai jabo koa toh bishi emotional part thakise. Etu karne kam ekta nohoile tai osor te comfort kurina kilo bohibo koina jabole program hoi ja karne toh Hornbill Festival te moi pongchibo para nai aro Sami Vlogs. Tai bi, tai hi offer kurise ki bike toh ase, moi la seat toh back side toh moi la seat ase koina moi jun kina time bi hodai etu koi kena enia kini. Toh ekilog jabo bole iman tai bi koise. Hoile bi time pra ena hoise ki moi Tizit te polai jabole na. So Tizit te pongji jaise. Aro aji toh moi la birthday ase, birthday din te bi Jiriti laga he banai ase ki bishi mon dukh la situation eneka he. Etu pra ahibo para nai. In the coming days, next year toh bhal he thakise koile toh aram se tate pongji na moikhan ekilog rock kuribo paribo koina etu koi di ase. Acha. Hosa apni la birthday ase aji? Aji moi la birthday thakise. Happy birthday. Moi YouTube te bi wish kurise, hoile bi comment he nai ki sa. Moi pura tension te etu poini ekta la kisa paise. Apni la gift tu, gift ase na kon, apni last time apni moi la hat pa 1200 baki la loi libi de. Na lo, na kobi de, viewers khan. Moi jintu eneka thake, moi la poisa bi tai loi, to na tira thakibi de, mane koi ase. Etu pa apni shirt ekta kini dibi. So, birthday din ase. So, Sami Vlogs moi logote ase. I feel so blessed. Tai to eman dur te thakise, aji moi logote ase. So, tai ahai etu hi gift ase. Moi ke eku nalage. Tai yate pongise, ekilog bohise, so it's a big gift for me. Aro company kurise koile to tai bi etu koi misa na hosa ase na jane ki moi thaka. Acha, etu bi koi dibo. Hornbill te Kachari chokra khan thakise, tribal chokra khan. Moi la video ke olop, moi olop kiba line koi dise tahan ke hang sabole. Etu goa tu. Kiba word ase? Chalo, huyang no nai ro. Tinglem Konyak, if you are watching this video. Finally, moi la family members log paise. Moi bhabise moi sundur niki. Eta ahi kena janise ki tahan tu moi biya. Hoile bi chukri khan tahan ke sai. Hoile bi poisa tu moi ke. Kina lagi ase? Oh, bhal lage, bhal lage. Very enjoy. Moi la video sai thake? Yeah, yeah. Oh, bi sai thake apna tu. Oh. Support kuri ase? Oh, support kuri ase. Hoi, hoi, hoi. Thank you so much. Apni bishi bhal kam kuri ase. Thank you so much. Bishi thanks. Oh, ene kotha dibi. Bishi thanks. Tahan bi apni la fan ase. Tahan ko, "Etu nai ro," etu koi, number one, number two tu huyang tu nai ro koise. To apni la fans khan ke ki kobo mon jai ase? Kachari. Yes. Yeah, group of Kachari tribal. Yeah, Kachari tribals khan sai thakise koile tu. Etu la kisa use kurise koile tu moi najani na bi thakibo pare. Huyang tu nai ro tu everyone etu use kuri ase. Hoile bi moi by chance pra bi moi jani na thakise koile salam. Moi la side pra best wish, kot jaga thakile bi bhal pra thakibi, salam. Yes. Thank you so much. To koa nisna pra tinne moi jun ekilog ase, but very soon moi bi permanent hoi olop din karne aro bi gaib hoi jabole ase moi la kam karne. Tai bi bosti jai ase, hoile bi ekilog te enaka moi jun pongchi kena mili kena ase koina update. Aru tai Hornbill te naha la reason ki ase? Bishi manu comment kuri ahise. To tai la reason etu ase ki tai laga real didi shadi hobole ase. Ama nishina tai ke sal didi ekta ase. Etu karne tai bi pura tension te ase. Etu karne tai karne bi prarthana kuri dibi. Aru specially tahan la ki program ase, etu Isor la ichha hola program, successful ekta wedding ekta hobo karne apni khan bi narukhi kena pray kuribi koina janai di ase. Aru very soon tai laga channel te bi update pai jabo. Etu karne tai la channel te bi sai thakibi koina aji laga date janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Thank you so much. Love you all.